Fáilte roimh arás go fáil mí níos Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Level A1 Topic a Hocht, Cúrsaí Oibre. Level A1 Topic 8 Work Matters. Level A1 Topic a Hocht, Rannóg a Hocht, Coinníollacha Oibre, ag Éisteacht Éisteacht. Level A1 Topic 8 Section 8 Work Conditions, focusing on listening. Agus le múna, chuir síos a dhéanamh foist Theastas Eorpach agus Coinníollacha Oibre. So, describing jobs, work status, and work conditions. Like an bhuíoch Coinníollacha Oibre uait den buíochas, you'll need the handout, work conditions for this activity. The link to the handouts is in the description box below. Coinníollacha Oibre. Éist le Síle, Máirtín agus Imogen ag chuir síos na Coinníollacha Oibre atá acu. Listen to Síle, Martin and Imogen describing the work conditions they have. Caithfidh tú tic a chur leis an bhreagra ceart nó leis na bhreagraí cearta I ngach cás. You have to put a tick beside the correct answer or correct answers in each case. Lay on bhuíoch roimh Éisteacht leis an bhír. Read the handout before listening to the sound clip. Thosaigh tú an bhír há uair, you'll hear the sound file twice. Coinníollacha Oibre. Síle. Oibríonn Síle I monk nó I siopa. Oibríonn sí dé luan go dtí dé híine nó ag an deire seachtaine. Tosaíonn sí ag obair ag go de a chug, maidin nó ag go de a chlog san oíche. An má lé a post, is má nó ní má. Cén cinál post é, post buan nó post sealadach. An bhfuil an pá go maith, tá or níl. Máirtín. Oibríonn Máirtín is gol chalíní nó is gol bheag. Oibríonn sé maidin nó an lá fad. Tosaíonn sé ag obair ag ceathrú chun an lí maidin nó ceathrú tar éis an ní. Chríochnaíonn sé ag ceathrú tar éis a héan nó ag ceathrú chun a chathair. Cén cinál post é, post lán aimsirthe nó post páirt aimsirthe. Agus Imogen. Oibríonn Imogen in oifig nó in ospidéal. An gcaitheann sí éide, chathain, ní chathain. Chríochnaíonn sí obair ag leathuair tar éis a chathair nó ag a cúig. An má lé a post, is má nó ní má. Cén cinál post é, post lán aimsirthe nó post sealadach. An bhfuil an pá go maith, tá or níl. Coinníollacha Oibre. Is cúntóir siopa mé, agus oibríonn gach deire seachtaine nuair a bhíonn an siopa gnóthach. Tosaíonn gach maidin ag 10 chlog, agus críochnaíonn ag 6 chlog an pranóna. Is post buan páirt aimsirthe é. Níl an pár ó bhá, agus breálam mo fost. Is múnteoir páirt aimsire mé is gaile bheag cailíní. Múnim ceol. Oibríonn gach maidin. Tosaíonn gach lá ag ceathrú chun an luí. Críochnaíonn ag ceathrú tar éis a héan. Téim ó bhaile agus seinim ceol. Ní mailim a bheith ag obair sa scoil. Is fearlam ceol a henim sa teach táhairne san oíche. Tá an tuarastal go maith áfach, agus na leitheanta saoire.
Is rúnaí mé in ospidéal háileachta. Is post lánaimsere é, agus is smailm é go mór. Ní post buan é áfach. Be mé díostathe ag an cúpla mí. Tá an pá anna bha. Sin rud ma. Caithim éide rúnaí cosúla gach rúnaí eile san ospidéal. Tás ní me gobar go moch maidin. Mar sin, téma bhaile ag leathuair treis a ceathair. Is breála mé sin. Coinníollacha Oibre. Is cúntóir siopa mé, agus aibríam gach de seachtainna nuair a bhíonn an siopa gnóthach. Tosaím gach maidin ag 10 log, agus críochnaím ag 6 log an Rannóg. Is post buan páirt aimseartha é. Níl an pár ó bha, agus breálam mo fost. Is múnteoir páirt aimsire mé is Gaeilge bheag cailíní. Múnim ceol. Aibríam gach maidin. Tosaím gach lá ag cearú chun an nuí. Críochnaím ag cearú tréis a híon. Téim bhaile agus seinim ceol. Ní mailim a bheith ag obair sa scoil. Is fearlumm ceol a henim sa teacht táhairne sa níthe. Tá an túrastal go maith áfach, agus na leitheanta saoire. Is rúnaí mé in ospidéal háileachta. Is post lánaimsere é, agus is smailm é go mór. Ní post buan é áfach. Be mé díostathe ag an cúpla mí. Tá an pá anna bha. Sin rud ma. Caithim éide rúnaí cosúla gach rúnaí eile san ospidéal. Tás ní me gobar go moch maidin. Mar sin, téma bhaile ag leathuair treis a ceathair. Is breála mé sin. Agus inis an script. Síle. Is cúntóir siopa mé agus aibríam gach deir a seachtainna nuair a bhíonn an siopa gnóthach. I'm a shop assistant and I work every weekend when the shop is busy. Tosaím gach maidin ag 10 chlog agus críochnaím ag 6 chlog an Rannóg. I start every morning at 10 o'clock and finish at 6 o'clock in the evening. Is post buan páirt aimseartha é. It's a permanent, part-time job. Níl an pár ó bha, ach is breálam mo fost. The pay is not too good, but I love my job. Mórtín. Is múntóir páirt aimseartha mé is scoil bheag cailíní. I'm a part-time teacher in a small girls' school. Múnim ceol, aibríam gach maidin. I teach music, I work every morning. Tosaím gach lá ag 4 chun an lí. I start every morning at 8:45. Críochnaím ag 4 tar éis a haon, téma bhaile agus seinim ceol. I finish at 1:15, go home and play music. Ní málam bheith ag obair sa scoil, is fearlumm ceol a cheannim sa teacht táirne san oíche. I don't like working at school. I prefer playing music at the pub at night. Tá an túrstal go maith áfach agus na leitheanta saoire. The salary is good though, and the holidays. Agus inis Imogen. Is rúnaí mé in ospidéal cáileachta. I am a secretary in Tala Hospital. Is post lánaimseartha é, agus is mála mé go mór. It's a full-time job and I really like it. Ní post buan é áfach, beag mé díostathe I gceann cúpla mí.
It's not a permanent job, however. I will be unemployed in a couple of months. Tá an pá anmha, sin rud ma. The pay is very good. That's a good thing. Caham éide rúni cosú le gach rúni ella san ospedale. I wear a secretary's uniform like other secretaries in the hospital. Suíomh ag obair go mbeadh ar maidin, mar sin téim abhaile ag leathúir tar éis a chathair. I start working early in the morning, and so I go home at 4:30. Is brálam é sin. I love that. Agus inis na freagraí. Síle. Oibríonn síle is siopa. Oibríonn si ag a deire seachtaine. Tosíonn si ag obair ag a 10 clog ar maidin. Is Míle a post. Is post buan é. Tá, pardon me, níl an pá go maith. Agus inis mórtín. Oibríonn mórtín is gol chalíní. Oibríonn sé ar maidin. Tosíonn sé ag obair ag cathrú chonalaí. Chríocnaíonn sé ag cathrú tar éis a héan. Is post páirt aimsithe é. Agus inis Imogen. Oibríonn Imogen in ospedale. Caitheann si éide. Chríocnaíonn si obair ag leathúir tar éis a chathair. Is Míle a post. Is post lán aimsithe é. Tá an pá go maith. Inis, éisteacht leis an script agus an sin lé amach os ordaí. And now read it again along with the script and then read it out loud. Coinníollacha Oibre. Is cúntóir siopa mé, agus oibríonn gach deire seachtaine nuair a bhíonn an siopa gnóthach. Tosaíonn gach maidin ag a 10 clog, agus críochnaíonn ag a 6 clog an pranóna. Is post buan páirt aimsithe é. Níl an pár ó bhaith, agus brealam mo fost. Is múnteoir páirt aimsithe mé is Gaeilge bheag cailíní. Múnim ceol. Oibríonn gach maidin. Tosaíonn gach lá ag cearú chonalaí. Críocnaíonn ag cearú tar éis a héan. Téim abhaile agus seinim ceol. Ní mailim a bheith ag obair sa scoil. Is fearlumm ceol a henim sa teacht thabhairne sa nithe. Tá an túrastal go maith áfach, agus na leitheanta saoire. Is rúnaí mé in ospedéal háiseanna. Is post lánaimsire é, agus is smailm é go mór. Ní post buan é áfach. Be mé díostathe ag an cúpla mí. Tá an pá anna bha. Sin rud ma. Caitheann éide rúnaí cosú le gach rúnaí eile san ospedéal. Tosnaíonn ag obair go mbeadh ar maidin. Mar sin téim abhaile ag leathúir tar éis a chathair. Is brealam é sin. Script Síle, lé amach os ordaí. Script Mórtín.
Beag an bhuileog Coinníollacha Oibre Imogen uat an gníomhaíocht seo. Coinníollacha Oibre Imogen. Seo made a dúirt Imogen sa bhíor Éisteachta. Here's what Imogen said in the sound clip. Lay an slucht amach ó sort líne líne. Read the passage out loud line by line. Freagar na ceistena a ghabhain leis. Answer the questions that go with it. Script Imogen. Coinníollacha Oibre Imogen. Work conditions Imogen. Ken post atá ag Imogen. What job does Imogen have? Scríomh amach na bríomhaire atá luaithe sa slucht. An sin scríomh san éireann buíochas iad. Write out the verbs that are mentioned in the passage, then write them in the negative form. Cad iad na focail a úsáid in Imogen chun Cúrsaí a dhéanamh ar Theastas Eorpach. What are the words that Imogen uses to describe her work status? Cahan Imogen éide rúnaí, an gahan tú éide Oibre. So Imogen wears a secretary's uniform. Do you wear a work uniform? An bhfuil ein chosúlachtaí nó difríochtaí idir fust Imogen agus the fust féin. Cad iad. Are there any similarities or differences between Imogen's job and your own job? What are they? So, tóg seo agus freagar na ceistena sin. So take a moment and answer these questions. Pause the video while you do so. Agus anis na freagarí, Ibre Hain is Rooney E. She's a secretary. Ibre Dó. Tá, Cahan, Tosaíomh, Téim. Níl, ní Cahan, ní Tosaíomh, ní Hain. Hopefully you remembered to put in the shevu in the feirm buíochas. Ibre 3. Post lánaimseatha, post buan, díostaithe, pá an wa. Ibre 4. Tá sé solúbtha, play a. So it's flexible. There are various answers to the question, obviously. And the same for Ibre 5. Agus sin deire le Rannóg a hocht Coinníollacha Oibre, and that's the end of section 8, work conditions, Cúrsaí a dhéanamh ar phoist, ar Theastas Eorpach agus ar Coinníollacha Oibre, describing jobs, work status and work conditions. Tá na nótaí agus buíochas Oibre le fáil in éineacht le cóid fuaimne agus nasca na cuisle, suíomh lúscartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course, along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their information to use, the learning materials and resources that are available on their website. Tásúlgam gur bhain sibh tanamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.